Ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksotaimo ia angni gitalgipa video-ona, dakgimin da·alde chinga ian sani, Robert-ni gitko. Robert Agitok. Robert Agitokni gitko ia mama cover ka·na am·ene mo ua. Rubber pallaiba nakgipako mo. Bini cover ka·ako na·song nikangna man·gen, bini channel-o man·gen. Anga link description box-o on·atgen ripengrang. Anga bini cover ka·akoba anga on·tisa mitam mesokatgen. Uko dakemne full-kode bini channel-niko man·gen ne, ripengrang mo. An·ching da·o joljol niangna. Da·o dakemne na·song nikangna man·aigen. Ia gitko wate mesokenga mo, donga mo. Ian proke mesokatenga ba. Oke, rangsa. Ia, kasanaro. Ka·sachake ripengrang mo, da·o niaibo, na·song bini channel-ko man·gen mo, bini channel-ko man·gen. Full video-kode, dakemne na·songna ada mesokaenga mo, joljol. Hai. Dakpile ka·sua ripengrang nibo ia dakpile silenga mo. Ia, TikTok samo dakpile ka·suenga. Ia. Songpat, songpat dakpile siljok. Rubber palleba, gue palleba, satataigen uamangna man·nasa nanga. Video ka·de alam alam matchotrangaijok ripengrang, dakemne andalangaia mo, dakemna chinga salniosa maibaijok mo, maibaji. 5 baji dakarangsa chinga start ka·atna mo, andalangaijok. Na·songba nikenga mo andalangako. Ia mama. Ia mamani channel-o man·gen mo. Bini channel-ara Marak Rangsa ne. Ripengrang, anga da·sio agangiminko agantaitna dakenga, link description box-o ka·mao bini link-ko on·atgen ne, uno na·song napna man·gen mo. Iarangsan ong·aigen, da·alni video-de. Hai ripengrang, Agana tangdahanani ripengrang mo, ni donchen ko dakan mo. Na·song video-ko namnikenchim ong·ode, like, subscribe, aro share ka·na gualpanabene ripengrang.